Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak saminang nan samo-samo maanut warna marawa, hitam, merah, dan kuning, atau merah, atau hitam, kuning, dan merah, ya. Nah, iko warna marawa versi Mahkamah Adat Alam Minangkabau nan diketuai oleh Tengku Irwansyah, Iwan Sitepu, Datuk Katumanggungan nan mangaku pucuak bulek alam Minangkabau. Ya. Dan iko ndak ado yang mambantah sampai kini doh. Silakan cek bukti-bukti di sana, ah. Tanyo ka Limo Kaum di Parak Jua, tanyo ka Uni Meri Hotel Emersia tu. Ha, nan di Parak Jua tu. Tanyo ka saluruah Minang, ka Kesbangpol, Menkumham tu. Baa kok bisa nyo legalkan? Ha? Ah, jadi nan kurang aja kini ko sia sanak? Nan baadu domba tu sabana sia kini ko? Banyak pakaro-pakaro lain lai. Ah, salain duto sajarah, banyak lai. Ah, sanak. Ah, sanak kalau ndak tatap jo ndak paduli. Awak batambah cayia sanak, katurunan mandatang cayia. Ha? Tarutamo nan padusi-padusi. Ndak takana dek sanak, kalakuan pangulu datuak tu zaman nan wakatunyo tantangnyo dek Mande Siti Mangopoh. Itu era belasting tu, pangulu datuak tukang punguik tu. Ha? Mako sanak tu sadar sajarah. Tukang perkosa pangulu datuak tu zaman VOC tu. Ha, nan tukang usia Al-Khatib Ahmad Minangkabawi dari Telok Bayua ndak buliah turun doh. Apo gulu yo datuak yo tu mah? Banyak lai sanak. Alun lai niniak mamak nan bakarajo samo jo pengusaha dan penguasa. Mulai dari Indopuro tu, mangenai ladang sawit sampai Salingka Minang tu. Harusnyo itu wilayah anak nagari sanak. Ha? Lah, dukuang lah channel YouTube ambo. Tolong share. Silahkan bagikan video ko, ndak baa dek ambo doh. Lah, terima kasih.